Järgnevalt räägime, kuidas on võimalik loendis kasutada erinevaid laade nii täppide kui ka numbrite hulgast. Esialgu näete, et minul siin näidises on tavaline täpploend ja juhul, kui ma nüüd sooviksin selle täpploendi muuta numeratsiooniga loendiks või mingisuguseks muuks, näiteks mingi muud täppi kasutada või mõnda muud ühikut, näiteks roomanumbrit või tähti, siis kõigepealt tuleks ära märkida soovitud loend ja seejärel vormindusmenüüst valida nummerduse täpitakel. Nüüd kõigepealt üleval näete, siin on erinevad vahekaardid, millest esimene ongi täpploend, mis on meil ka hetkel aktiivne ja siin te võite siis põhimõtteliselt valida mingisuguse muu täpploetelu nii-öelda siis laadi. Kui te soovite kasutada nummerdustüüpi, siis siit ülevalt võtan nummerdustüübi ja valin näiteks mõne numbri variandi, näiteks selle, kus on 1 ja sulud. Klõpsan sobib ja näete, nüüd mul on siis loetelu numbritega. Kui ma soovin tagasi panna näiteks täpploetelu, siis ma märgin nad jällegi ära ja võtan ülevalt vormindus, nummerduse täpid, valin täpploend, näiteks sellised noolekujulised täpid ja seejärel sobib ja ongi jällegi muudetud.